Kardom, Karbi Anglong arat kedo-an aphan, aphrangsi Karbi lamthe kelangver atum aphan choro-iklo nanglitum aphan, lapen la subscriber atum aphan tame ning aklong pen chorolo. Pini ilitum kachethan pon thuji abang lake lahenlo. Ilitum jasemet arakhi kecho alam le chethan ponlo na. Ongdung akorte ingjir atum arakhi kecho atum dopik. Ilitum rat atum kethekdun longle ta dopik lapen rat along chepaklang atum sitame dopik. Seta rat along keklangkle akecho atum abang henlo, ke danger nailo, lapen rat angno kecho atum abang ke asapso ke arehai do. Lasi lahaihui alam ilitum chethan ponlo na. Lalo kadokave sitame ilitum chini, ilitum akhei seta ako penta arakhi pu ahormu abang ke rimdet lapen arnam penta kaprek pupi sitame itum arnam pen hor pu ahormu abang ke nangkok. Seta ilitum arnam atum ke lapu-an ahor jun arni pu aphan abang ke kali. Alanglitum kenangji ason anta anijom mate aron le chok jam ke atum ke aning ingsap. Seta ili monit atum lapu kali mati di, mane dung-o jun-o, dungchom junchom a type inak mati di. Laso apotsi ili ke pini bangso video abang ke chethan pon nangkok. Arakhi pu ahormu kecho lake ilitum kacharli donoi avenoi kadokave sitame chola. Nangli BA MA pass pu sitame cho atum do lapen choche atum ta do. Seta kecho aphai abangsi ke-ong non abang ke. Lapen nangli school averanda lo chokche, neli school averanda lo dun chokche pu sitame arakhi kecho atum do. Lapen kejun kilit, kilit ta hedi isivet. Lapen kagunda nai ta koson mata lata isivet. Arakhi kecho atum mane lo kacharli le pen lo kacharli. Bisar alam arakhi kecho ahut ke hedi, nangli BA pass amonit lapen lo charli le pen amonit peta pajirpo thek. Seta nangli hor dunji ajirpo lo pote nangli abang BA pass, hala inut abang ta hor dunjilo, lo masi charlile, hala ke hor dunji, tamir puta MA pass ba BA pass, lata hor dunji, seta latum pajirpo rekthe. Seta arakhi kecho abang ke nangli MA le pass det, hala pu matric kali, LP anta dundedet pu sitame latum pajirpo thek. Pi apotlo? Lake alangtum le pajirpo kali, hala arakhi mate hor pu ahormu si pajirpo. Lalo. Lapen chini, majok seta chini, chini le he, seta ilitum laso achini along abang ke than pon bomlo, chinilo alam pu sitame itum ke kachiri abang kom. Mate aphai kom-o do atum dolo he, ta kachiri non jasemet kachiri re thache ne bangso je bai bonai ponlo. Lasi chiri nangji emethang si. Emethang jongsi chiri re pote hedi bang nangchiri re. Arakhi pu ahormu an ason ke. Lalo. Lapen kadokave pen kachiningri kangtung abang ke arakhi kecho atum aphan he, abisi akele kecho jet titi atum aphan abang. Kaprek kali, lapen kecho bom atum sitame ning choi nangne, bothe kevang kelang iphrang, mithu, mi atum akhei ta midun sen nangphan abang, lo charli atum non, charlile atum non, ehem duk atum non, ehem plang atum non. Ilitum kedo dun nangji ke bang ateng ni, ove pran pen chenglok, elam iki kedo kethak. Kadokave ta bang atik si, dun nangkok mati kedo atum puta, ba kacharli kedo atum sitame, ba kacharli kedo atum sitame. Lalo. Lasi arakhi pu ahormu ke hor pu eson det kali, ilitum ajat ason keklem ta arakhi do. Nangli jongsi non abang ke arakhi pusi arakhi le he, ta hala arakhi keledet ahormu tame nangli nat ne jongsi ephong pen kejui dam oi bhag dokok pote nangli kejui damji aphan nangli matha ave. Bisar alam non lom reels kabonai cheyapik lata isi oi bhag isi arakhi lo apot lata lason. Lasi ajat ta ilitum limit si klem nangji, kecho punon, keklem punon, kedam punon, keningje punon. Ajat ason ta hedi ili arakhi nang-un tanglo tedi, sipajok ketoro. Lapen ajat ason mane arakhi pu ahormu ke anta mane akimi akhei no do he. Bisar alam lo kacharli ason ke lake akimi arakhi lo. Nangli charli sip, charli pemi ason ke lake anghan arakhi nang-unlok ke akimi do. Lasi ladak ta akimi akhei no abang ke lang nangkok ili abang ke. Lalo, lasi ongdung penang an aphan ke Karbi Anglong arlo atok anu sitame, jirpo aphan chingki longlok, kacharli le avedet pu sitame hor abang jun tung dung ke tangka kevang ya varsai la ke avedet ti, Anke ili ke jongsi labour akam choklemlo pote chiklo jon along 20, 25, 30 hajar ke vang-un-elo, kom se kom da 10 hajar, 12 hajar, 15 hajar, 18 hajar, dei. La anta ilitum dak Assam arlo ke kom jibon doji, asapso prek muchot nei, arpu keklemdun. La nangte ke itum horbong chonamdunji aphan ba kaprek kaprek kechoji anta itum cholong un-e. Lalo. Pura labour charge an pon ke itum 15,000, 16,000 anpar ke longsi un-e. Lapen ha, hero thuchet dam pote lake abat ta longji he, sitame ilitum methang adim ehem ilitum chiu kangkok si kedam lo mati. Lasi methang adim along kedo ahut pulote ilitum arakhi pen abang cho chepang-ar nai. Arakhi pu ahormu ke itum ha, mane nangkapasiksak ason dopik, emethang personal kechovek aphan ta nai teklo lapen ili arnam arni aphan ko-an ma itum kachekini ahut ateng pen ilitum chiki ponpedetji lata isonlo lapen monit aphan man pen respect kachepini lahai hui anta ilitum chitenni tadi. Mo arakhi me-et apotsi ilitum o ne chokchedetlo, jiadet noi arakhi amat pupu. Seta la arakhi ke abang ke hala nangli kipu ahut ke charju aipo ba charju noda ko mati dei. Lasi lahenlo, kadokave sitame arakhi kecho ahut ba arakhi chobom atum pusitame un-an ke kachepang-arji aphansi choningridunlo. Athema arakhi ahormu ke heno ta pun-e, me-o ta pun-e, itum arnam along pen ta cho apotsi ili heno ta jongno. Muthe bang ke arnam atum ke aphan ke cho-o noi pu ta nangtoite, cho chom noi pu ta nangtoite, emethang aphan, itum aphan emek inung ingthi nangpilo, ili methangsi chematha ponbom nangpo. Lalo, lasi nanglitum kadokave sitame arakhi kechobom atum pusitame chobom ahut pute monit aphan kiputhap kipuphru lahai abang avedet nangpo lapen ephong la-ansi kecho mar aso ateng kelongver nangji pulo so kamatha ta avedet nangpo. Un-an ke akachepakomji aphan masi ilitum bor-i nangpo. Lalo, lasi neli bangso video ke arakhi kecho aphan only hor, jasemet mo kaprek, drugs kaprek kaprek kecho atum ta do. Lahai abang danger olo, lasi kadokave tame arakhi an kecho korte ingjir atum sitame nangli methang akai aphan chematha peme pen, khei aphan nongri aphan matha pen, nangli jongjong aphan pa pai po atum aphan tame matha pen, nangli donrap pen chenglok kaprek kaprek aphan matha pen nangli arakhi kechotang an arakhi ta un-an ke kachi-oji aphansi neli pen ta choningrilo. Lasi video abang neli lapu-an pading-oilo, pini ave pa pini abang ke lapu-ansi ingtonkok. Kardom.